Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Halo. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Yan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning!
Magandang umaga po, Ma'am Malulim, Sir Javier Bunsa, Ma'am Joy Cargulyo, Sir Edwin Sistina, yao naman si Matang Bayan Media Production. Ang hapot kong imbitado ka. Ha? Siguraduhin mong imbitado ka. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa. Ini po ang Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw kita nin Martes, Tuesday. Petsa 4 na po kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2026. Sabayan po rin na sa inyong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-uri-restorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo niya. August 4, 2026. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, unin ang gadan din nindo paglingawan sa kuyang perming tugon. Pag daipo kamo imbitado, daipo kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang po. Pasma ang aboto nindo kaan sa kalibak, digdi libak duman. Kaya pag daitabi imbitado, daipo kamo magduman. Sarap patabing tugon ko. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Awara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Oy, duman man po sa may mga kamunduan ang samuya man pong pakikid dumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Pasyaman sa na po ang nakakaaram kaya. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang sa mong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita manay Gina. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong Martes! A 4 tabi kang Agosto 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sendong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabi na arog kaini. Sa umaga, Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net
umaga Isyo'y himayin, lahat mahalaga Kasama si Manny Moxia Boses na maghahatid Balitang totoo Sa aray di patid Sa bawat katanungan May kasagutan Laging tama may paninindigan Serbisyo asin Reparo ang programa nyo Kasama si Mr. Hulbotana Serbisyong totoo So tama sana ang sigaw ng lahat Impormasyong tapat Para sa Pilipinong sapat Kwentong napapanahon Aming tinututukan Solusyon sa problema Ating hahanapan Sa bawat pamilya Sa bawat tahanan Serbisyong publiko Laging laan Serbisyo asin Reparo ang programa nyo Kasama si Mr. Hulbotana Serbisyong totoo So tama sana ang sigaw ng lahat Impormasyong tapat Para sa Pilipinong sapat Serbisyo asin Reparo Halina't makinig tayo Manny Moxia Sa umaga mo Kumpleto Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Aga na! Bicolandia! Serbisyo Asin Reparo. Magugma Ala, sige! Oy, oras na para mag-ugma. Sa pagbal Congratulations po daw sa pinagmamalaki ng Republika ng Pilipinas. Si Manny Mo Congratulations po kay Alex Ayala. Broadcaster na may kredibilidad Kampiyon na naman sa 2026 Washington DC Finals. Sa serbisyong tuna Tinawag si Jessica Pigula Kapos ni Alex. Bicolano Sinis Idol ni Matang Bayan. pagkaaga Kay Panindo may darang pa Congratulations po. Na tunay boses kan katot Martes na po kita ngunyan tabi Sir Ronquillo Edward. Pusokan banwaa Pag Martes bisian sa tuyang mga LGU Shoo tatalakay may mga sesyon regular dyan sa Bakakay, Malilipot, Sa indong boses sa Sanggunian Panlunsod ng Tabacoy, Guaman, and sa SB Malinaw. Serbisyo Pero sa gari sa Malinaw ngunyan gari day mo ng podcast. Day mo ng sesyon matatako Tamag kakaigwa po nin State of the Municipal Address. Aga-aga Kay Si Mayor Shi Capos Bilo kasabay man dyan ang SOMA Panikan katot kang Sanggunian Bayan sa panginginot po yan ni Vice Mayor Abby Cargullo. banwaa At yan niya na alas 9 tabi dyan sa Malinaw. Ang sektor kan biko Antabayanan po nindo yan ang State of the Municipal Address Si Mr. Hood ni Mayor Shi Capos Bilo at ni Vice Mayor Abby Cargullo Indo dyan sa LGU Malinaw. Yasa Servidor na tunay boses kan katotoo Oy, maray na bareta po sa mga barangay health worker. Waan Pasado na po ining Senate Bill number 1905 o ining Magna Carta for Barangay Health Worker. Pasado na po ini sa third and final reading. Diyan po yan sa Senado. Show public May mga benepisyo ng matatanggap May ang sa tuyang mga barangay health worker. itatakot Maray na barita ini Anak sa aga-aga Kay O paghali na tabi kang systems lost
barandata ni pigbabayadan tabaga dyan tabi sa mga kuryente di. Sinis So tigahabas kang iba, kita ang nagbabayad. kay panindo Pigahabas ka na, kita ang nagbabayad. na tunay ko sa katotohan. Oy, sarong barangay Tanod kan San Roque. Tigta unra kan tabako Mang pas pagkakakop iyon gusto nating dyan sa San Roque. Maurag na Tanod din. Binukod so mahbas. adang ogon. Binukod so is the chair. Publik Naabot. siya ang Nadakop dinara sa tabako pinpi. integridad. Maura gining Tanod din yan. Bako ini yung barangay Tagay. Si Mr. Hulbotan Alertong Tanod. aga Yan ang maurag. darang ang pag-asa. Yo! Sektor na tunay Ayan tabi mga tugang mga kabayan. manmok siya sa puso. May nalingawan pa ako. Sa aga, igwa po power interruption ang NGCP. Sa substation kan Tabaco and Malinaw. Kaya da kuryente ka mo alas 6:30 nin aga. Sundo tabi yan alas 6:30 nin Banggi. O sa aga yan, pitsa 5. Puso Kaya ngunyan pa sa natiripo na kamo kikuryente ha. So mga nakakonektar mga dyan po sa Tabaco substation and Malinaw substation. Ang Malinaw, Tiwi, Malinaw, Tabaco ang nakakonektar. tong boses. Sa Tabaco substation, gabos na Tabaco. Ogon Hanggang sa iniyan, Bakakay. bliko siya O hanggang sa Malilipot. integridad. Da ka mo kuryente saga. Pagkatako Terepo na ka mong kuryente. Mr. Hulbotan sa aga-aga kay panindo darang ang pag-asa. Servidor na O dahil padang katurog. O subra ka sa pirot. tuman siya sa puso. Grabe suhalat ni Matang Bayan kay Alex Iyala. Yo, Servidor kapuruyat na biyo. Kulang nga ako sa pirot. sa indong data. Sige tabi mga tugang alas 7:17 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time aramon ta na tabi mo na magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuwanta mo ng linya ano? Kang Pag-asa nasa linya na. Pag-asa, good morning po Pag-asa. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuling balita sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, August 4, 2026. Narito ang ating latest satellite image kung saan nga yung minomonitor nating bagyong Luis noong mga nakaraang araw. Kagabi ay humina na nga lamang at isa na lamang low pressure area. So etong dating si bagyong Luis na LPA na lamang ay huling namataan sa vicinity ng Bagao sa May Cagayan. At maliban nga dito kay Luis, meron pa tayong isang minomonitor na low pressure area na nasa coastal waters ng La Union. So etong dalawang low pressure area na ito ay mababa or napakababa ng tsansa na muling maging bagyo in the next 24 hours. Gayunpaman, itong dalawang low pressure area na ito ang magpapaulan sa northern Luzon and central Luzon area. Samantalang yung southwest monsoon o habagat ang magpapaulan sa areas ng Metro Manila and then ilang parts ng southern Luzon at westernmost portions nga ng Visayas area. Samantalang, maliban dito sa dalawang low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, meron tayong minomonitor na bagyo sa labas ng ating PAR. Ito si Bagyong Dolphin. And as of 3 a.m., ito ay huling namataan sa layong 2,330 kilometers east-northeast ng northern Luzon or extreme northern Luzon. Etong si Bagyong Dolphin ay posible ngang kumilos or kumikilos sa direksyong westward at 25 kilometers per hour. So dahil nga pakanluran yung direksyon nitong si Dolphin ay not ruled out yung pagpasok nito sa ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, mananatili ito sa may malapit sa boundary ng northern part ng Philippine Area of Responsibility. So, hindi naman natin nakikita or less likely yung landfall scenario and direct effect nitong si Bagyong Dolphin. Gayunpaman, habang ang lumalapit ito sa ating bansa ay posible nitong ma-enhance yung southwest monsoon at asahan nga natin na magiging maulan sa ilang areas ng ating bansa, mostly sa may kanlurang bahagi. So kung magiging maulan sa malaking area ng bansa natin, mas malakas yung mga pag-ulan sa western section ng bansa when it comes to southwest monsoon. And dahil nga sa epekto
netong low pressure area at southwest monsoon, mayroon tayong nilalabas sa weather advisory updated kanina alas 5 ng umaga kung saan 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan ang posible sa may Zambales at Bataan. Kapag 100 to 200 millimeters yung mga pag-ulan, yung mga flooding posible sa urbanized, low-lying near rivers at landslide sa mga highly to moderate to highly susceptible areas. So, meron na naman tayong nakita 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan sa Ilocos Sur, sa may La Union, sa Mountain Province, Ifugao, sa may Benguet, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, sa may Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Kapag 50 to 100 millimeters yung mga pag-ulan, yung flooding ay posible sa mga urbanized, low-lying at near rivers at landslide sa mga highly susceptible areas. By tomorrow naman, 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan yung inaasahan natin sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa may La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bataan, dito rin sa may Batangas at Occidental Mindoro. At pagdating ng Thursday, 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan na inaasahan sa Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan, Pampanga, Occidental Mindoro at Antique. Para naman sa lagi ng panahon ngayong araw, inaasahan nga natin na magiging maulan caused by the low pressure area sa may Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley, pati na rin sa may Central Luzon. Yung southwest monsoon naman, inaasahang magpapaulan sa Metro Manila, Calabarzon, Marinduque, Oriental at Occidental Mindoro. At sa nalalabing bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies, may mga chance ng mga localized thunderstorms. Agwat at temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 31 degrees Celsius. 17 to 21 degrees Celsius naman sa may Baguio. Agwat ang temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa at Calayan Islands ay 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin sa may lugar ng Antique, Iloilo at Guimaras magpapaulan ang southwest monsoon o habagat, kung saan naman sa nalalabing bahagi ng Visayas and Mindanao area, partly cloudy to cloudy skies at may mga chance ng mga localized thunderstorms. So inaasahan nga natin na mas maulang area yung nasa western section ng mga cloudy nga po natin, and sa the rest of the area is posible yung makulimlim na panahon. Agwat ang temperatura ngayong araw sa Cebu, Tacloban at Davao ay 26 to 33 degrees Celsius. Sa Iloilo naman ay 25 to 31 degrees Celsius at 25 to 33 degrees Celsius naman sa may Cagayan de Oro. Wala naman tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybay na ating bansa, pero ingat pa rin sa papalaot sa northern at central Luzon dahil posible ang katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:40 ng umaga at lulubog ng 6:24 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website at DOST.gov.ph na home page. At yan nga munang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moxea, Mr. Kumbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat Lord. Piglilikay mo kami sa mga kalamidad adi. May bago na naman na bagyo, kundi pahaging sa ini sa par. Salamat. Good morning po, Madam Maylene Maria Elena Yamamoto. Sige po, alas 7:25 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa.
Serbisyo, asin rupa. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Anapon lang indo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Ikaan burak ni sa mong banwa. Siring man tabi, mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Atid Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang bagong malinaw. Sabay taman dyan si ABC President Kapart Abela, Kap Susan Nabur, kang Barangay Estancia. Sa gayon mo Siyempre yaon man dyan si Board Member Attorney GIO Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. sa puso mi, di ka na talaga. Ang programang inidaraman po sa tuya kang si Braga Isliner. Si Braga Isliner, may biyahe po yan, Tabaco to Manila, vice versa, oral daw. Si Braga Isliner, good morning. Tsa, Maming Braga Is. Siyempre kay Mading Tess and Pading Kaloy. Yan tabi sa si Braga Is Store, yan sa ground floor kang public market. Yan po sa siyudad kang Tabaco. Maraming salamat. Yan tabi, mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo, asin rupa. Ala sige, Manay Gina, kay Manay Alice, Telepono na, Terso Yander. Alam na ang sunod. Fight na kita. Sir Edwin Sistina, Roso na mo na kita. Serbisyo, asin rupa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan, serbidor ng masa, laging handang tumulong sa pagkaaga, siya ang ating sandigan, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina,
ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha, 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 cha. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Ala, sige! Sa umaga Pahit ngayang paroso-roso minigdi. inabangan Good morning tabi kay Mading Tess. ni Moxea, Saka kay Pading Kaloy. Pulbota, Karmi nakantabay sa tuya. broadcast, Pagkagahabang ngayon nagkakapi-kapi kami. Ano ba kung manya kapi? pilidad, Pansit-pansitan palan sa katanlad. oh, para sa Ang piginom kay ni Madi sa kani Pading Kaloy. chat, Pahit man yang paroso-roso minigdi. unang pag-asa. Good morning tabi Sir Henry Capino. Oy Sir Henry, at yan na alas 10 hanggang alas 11. Kapag Kwanta ka daw ki-interview ano? sa tuwin Sir Henry, gura no katotoo na medyo nagbaba databi so tubig dyan ng sa Amateur Spring Resort. At yan i-schedule ko kamuha. problema, Gari nagbawas da so tubig. Gura no katotoo yan tabi Boss Henry kanyang na so Amateur Spring Resort. Apektado man kang El Nino. servidor na masa Nagbaba man so level kan tubig. tumulong. May nahiling kaya ako sa social media, may nagpost na garing ngayon nagbaba so level kan tubig Di kang Amateur Spring Resort. chat, Ano yan tabi Sir Henry? Apektado man kang El Nino. sayaw ng pag-asa. O ta sa mga sources baga dyan kan mga water system ano, dyan sa Malinaw. Sakit, Talagang nagbaraba, nagluya. Kaya medyo may problema. Bako lang ang Malinaw may problema ano. sa Water system ko di sa iba pang mga munisipyo. istes Maging ang Tabaco Water District, iyo man bagang problema no. ng pag-asa. Akalamang sa mga masunod na mga aldaw bulan, magbalik na. Yo! Sayaw ng pag-asa. O di, sige tabing mga tugang. Martes po kita ngunyan, ang daming ganap. Kit sa kapwa, Naka-chan at chan alas 9. tanggol taga So mga taga dyan sa Malinaw. Pero bago iyan ha, bago iyan. Inuton tatabi mo na ning serbisyo publiko boses. na dara po sa tuya kang NGCP. Sa masa, sayaw ng pag-asa. Sayaw Atod po sa tuya kang NGCP Power Interruption. Scheduled Power Interruption tabi. kapwa, tagapag Tangaya pasayawon mo muna kami. sa Anday pa nga niya kami tapos maggroso-roso. Mr. Hul Sige! Tapusan nindoan ha. ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha, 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 cha. Ano tabi bibilab? Okay ka na? Okay na da tabi si Baby Love tabi Mading Tess. Ining Baby Love ko digdi grabe ini. Silusahon pati ni tabi Mading Tess. Bata permi kay ni gusto permi nakaibas ako. Kaya pagday ko ni iba iuragan sa ko. Diyan ka na mo nabibilab sa gilid ha. Tayo magparahiro diyan tamamalisyahan kita. Sige. Uy, igwa po ki scheduled power interruption ang NGCP sa aga na po ini ano, August 5, 2026, Miyerkules. Alas 6:30 nin aga sundo alas 6:30 manin banggi. Ang mga apektado tabi na mga lugar, iyo po sa mga covered kang Tabaco and Malinaw substation. So ibig sabihin, pag nakakonektar ka sa substation kang Tabaco and Malinaw, dahil kang kuryente sa aga, alas 6:30 nin aga, sundo alas 6:30 nin banggi. Iyo. Ang rason databi, maintenance activity along Tiwi to Pawa 69 KB line. Iyo.
So, pero siguraduhon tabi nindo na di ka mo mag-enter dyan sa mga kuryente ta, baka tabi biglang magkaigwa ki kuryente, madiskwido ka mo. Yo? So, sigurado, alos ang Santo Domingo yata ang day lang nakasabayad gari hanggang Bakakay, nakakonektar iyan sa Tabaco substation. Yo? So, Tiwi, Malinaw, Tabaco, da kuryente. Hanggang malilipot siguro. O kaya Bakakay. Yo? Magtiripon na tabi ka mong kuryente tapi papadong. Ta sa aga dayong kuryente. Pero, i-consider permit tabi na ang kuryente, yan mga linyang yan, igwa tabing kuryente ha. Hindi ka mo para karapot-kapot yan ta delikado tabi yan. Okay, sige. Ngunyan man na Martes tabi mga tugang, naka-schedule man ang State of the Municipal Address. State of Municipal Address, ibig sabihin suma. Gari man ini so nakan sa tuyang presidente ni Mayor Shi Capos Bilo sa kani Vice Mayor Abner Abi Cargullo kang LGU Malinaw adi na mapon ini at yan alas 9 nin pagkaaga dyan sa Malinaw. Initabi na State of the Municipal Address. So ma-report ang satuyang alkalde and sa legislative man si Vice Mayor Abi Cargullo kan sa indang mga ginibuhan sa nakalipas na sarong taon. Sarong taon na bagasinda na nagpapadalagan kang LGU Malinaw bilang alkalde and bilang Vice Mayor. Piranan mga resolusyon ang naipasar, piranang mga ordinansa ang naipasar o dyan sa salaog kan sanggunian bayan. Ang ma-report man tabi kayan si Vice Mayor Abi Cargullo. So kung magkaigwa kipagkakataon tabi Ma'am Susan Villarcano, mailive ta. At yan. So ilingon ta ang gabos na paagi para ma-live ta nganing maraman po nindo kung ano po ang ginibuhan sa nakalipas na sarong taon kang administrasyon ni Mayor Shilo. Ano sa sunod na daw panahon tununinda bilang mga opisyalis dyan sa Banwaanin Malinaw. So, iyan tabi ang satuyang aabangan at yan tabi na alas 9. So, sa aga man, pitsak 5 dyan sa Banwaan kang Malinaw, mapuo naman tabi so Mayor's Cup 2026 Season 5. So, pagkayan inter-barangay and SK saka junior. So mapuo naman tabi sa aga Miyerkules pitsa 5 ang Mayor's Cup 2026. O dyan po yan sa Malinaw Albay. Imbitado dyan sa opening game. May exhibition game tabi dyan na Ma'am Susan Villarcano. So mga broadcaster sa Albay, ang kalaban databi kang broadcaster kang Albay, so mga vlogger kang First District. Kundi ko man kaming vlogger sa media. Kaya lang gari na kulong sa vlogger mi nasa kulong gari nasa kulungan pa sa vlogger mi. Nagpapamidbid na media. Di Toto, shoot sa bubon. So abangan sa natabi ninyo mga taga Malinaw, may exhibition game dyan sa aga Miyerkules. So mga broadcaster, so mga tunay na broadcaster mahiling po nindo dyan sa aga yan dyan sa Malinaw Covered Court. Ang kalaban so mga vlogger, mga konsuelo ini magiriling tabi kamuta makawatabian sa indong lingkod.
Kaya nagpuro practice na ako, tabata ang lukso ko pati sarong lata na sanakan sardinas. Ang problema tabi, Sir Boss Henry, Boss Henry Capino, dyan sa Amateur Spring Resort, lata na nga ni sana, ang lukso ko, bako na tabi sulata kan sardinas. Sa ano baga, liver spread. So, ora lang gaw pa man ko ta sulata kan sardinas, adi. Kudi ngaya, garing ngaya lata kang liver spread. Nakarulan ka sa nasa chinilas kidit. Day bale, day manan tigiling sa lukso. Ang basketball day manan pigiling sa lukso. Pigiling iyan kung tataw ka magpa-shot. Yan. Ano dyan? Bakon tama, tabi, Boss Henry, ang basketball, dahil man pigiling dyan ang lukso. Ang pigiling dyan, tabi, kung paano ka magpa-shoot, maskipi yung shoot. Inda ka daw nga. Magariling sa kamo tabi sa aga ha. Sige. Ano pa? Na bago kita digdi sa ano. Inda ka daw nga. I-share ko daw mo ning sabi digdi ni Boss Henry. Dangogan hindi ini ha. Ma'am Susan dangoga tabi ni. Ang pag-ibig da tabi parang tungit. Ano sa tungit nga ni? Sugal ina di sugal. Pasensya na kamuta, di ako tatao magsugal, di ako tatao magbulang. Gabos na ano, di ako tatao. Tatao ako magkakantisambot. Sambot. Paborito ko ang sambot, lalo na suya adobo sa nasa gata, na sambot. Paborito ko yan. Pero di ako tatao magbulang. Sabi digdi, ang pag-ibig da ay parang tungit. Yung gusto mo mabunot, ay tinatapon na lang ng iba. Yugon mo yan. Yung pinakaantay mo, hindi dumating dahil nabuo na ng iba. Yung nakabuo ka na, sasapawan ka naman. Minsan, kailangan mong mamili kung dapat mong itapon sa natitira mong baraha. Pinakamasakit ay yung tungit ka na, mauunahan ka pa. Yugon mo yan. Yung tungit ka na, mauunahan ka pa ng iba. No. Ora gani mga. Mora gining mga hugot ni mga hugot ni Sir Henry Capino kang Amateur Spring Resort. Sir Henry, at yan, apudan ta kaha, i-confirmar ko sa imo kung gura no katutuin na nagbaba man agad sa tubig diyan kang Amateur Spring Resort o kaya pinababaan nindo. Tang sabi medyo nagbawas databi, nagbaba databi ta kasagsagan baga ngunyan kang El Nino hanggang pangani daan sabi baga kang Pag-asa. Ang El Nino hanggang pang first month kang 2027. So ibig sabihin dahil pa lamang. Pirang bulan pa. Halos pira pa ini 4, 6 na bulan. 6 na bulan pa na masapar kita kang El Nino. Nagbaba databi sa tubig dyan sa Amateur Spring Resort bata. Dahil na kita nagkapasyar dyan. Magayon ko ta dyan magpuro pa presko naman. Sige, dahil ka man niya tataw ngayon mag-shoot. Baloon mo. Balon mo tamas kipiyong kaya ko mag-shoot. Serbisyo Asin Reparo. Sige po mga tugang, alas 7:45 na.
Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po yan makuano. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia. Kasabay taman dyan si Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Si Bragais Liner. Maming Bragais, good morning. Balik po kita mga tugang digi sa programa. Ako mapugurari yan sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita ni Martes. Bising aldaw ini. Daman sa tuya sa mga honorable. May mga session po sinangunyan, session regular. Digdi po sa Siyudad Cantabaco, igwaman ngunyan sa Panlunsod, may session man ngunyan. Diyan sa SB Bakakay, SB Malilipot, diyan sa Malinaw, gariday mo na ta, igwaki Soma. At yan na hapon, dyan man sa Panlalawigan, may mga session po sina. Sundo kita alas 8 mga tugang. Fight sana! Serbisyo Asin Rupa. Sayaw ng pag-asa. Sige tabi mga tugang, digdi pa kita sa iba pa niya itong pag-restoryahan. Sige at yan tabi, antabay lang po kamo hinguwahon ta na maipaabot sa Indo ang gigibuhon na State of the Municipal Address kan sa tuyang alkalde dyan sa Malinaw, Mayor si Kapos Bilo, kasabay dyan so report man kan sa tuyang legislative sa panginginot po yan ni Vice Mayor Abner Abi Cargollo. Sige, congratulations tabi kay Alexandra Iyala. Sa mga arabangan kasubanggi, may mga nagkapuruyat kang kawat. So talagang very good. Honra kan Pilipinas kung mahal. Kaya lang ang Pilipinas saga ay ngunyan pala may katiting na rollback sa mga produktong petrolyo. Nag-rollback pa kamo. Banatan kang big time oil price hike kan nakaaging mga simana 2 beses na dakula so ilinang ko kan mga produktong petrolyo ngunyan marolback kamo sa lapi. Rollback pa kamo. Pasali pa kamo. Bay na kamo ko ta nag-rollback. Man sana. Di sa sunod ka na simana. Pataas naman yan. Maray na bareta tabi sa mga barangay health worker, mga BHW, aprobado na tabi sa third and final reading ini pong House Bill number 1905. Ini pong Magna Carta para po sa mga barangay and health worker. Yan, congratulations So sa wakas, nasa batas na, may batas na po. Ining satuyan mga barangay health worker ta mga makahira kun mananggan. Day man baga honorarium ini na natatanggap. Puro sa na trabaho man dyan sa barangay. Ini sa mga nagpupurok-purok. Kada purok igwaki assign na BHW. Dyan sa mga barangay. So at least ngunyan, anan mga benepisyo sa irarumpo kang Magna Carta ining barangay health worker ining Senate bill na ini. Anon mga yaon digdi? Anong benepisyo makukuha kan mga barangay health worker? Sabi digdi, makakatanggap naman databi sindaki 3,000 pesos buwan ng honorarium. Ayos na. Igwa naman sindaki honorarium na 3,000 kada bulan. Ano pa? Hazard pay at transportation assistance.
Sunod, insurance at iba pang mga benepisyo. Mas dakol databing training and career opportunities. And mas matibay na suporta para po sa ating mga barangay health worker. So ini ang posibleng mga makukuakan sa tuyang mga BHW. Kaya lang ang problema kay ni pag-abot dyan sa baba. Ang apot kay ni may available bang pundo para sa pagtaunin honorarium sa mga barangay health worker. So sa tanod nga ni baga, indasan na kumpiraman ang honorarium kan tanod. Dyan baga sa barangay, dahil man ki mga sweldo, maging si kapitan, maging si barangay kagawad, wala man ang ki mga sweldo. Ang apod kayan, honorarium. Iyo, bako yan sweldo, honorarium ang apod kayan. Kudi, pag linaog mo ini, budgetan mo ini, mapabawasan ki budget, pundo, susatuyan mga nakabudget man dyan sa barangay. Tama, laog ka na kaya niki-budget man para sa mga barangay health worker. So, ini ang problema. Pag-abot naman sa baba. Kita baga digi sa Pilipinas, dakulong kitang batas. Kadakol-dakol kitang batas, pero pag-abot sa baba, day man na implementar. Ini ang problema naman kay na di. Sigurado problema naman ini, sabi nga dapat igwa kami ki honorarium na matatanggap na 3,000. Buwan ng honorarium kan mga BHW, bataan mga BHW dakol-dakol man so yun yung problema, maski digdi na sana sa honorarium man lamang ang aram ko sutanod gari 500. Iyan ang problema kay ni pagabot sa baba. Pagabot na sa mga barangay, ta syempre kukuhaon so pundo ka ini diyan sa indang pundo sa barangay. Maray kung may subsidiya kay ng national government. Ano daw kung ngaya sa national government nan magtaw ki honorarium kay ni? Kasi pag kinuapay ni sa pundo kan barangay, pati sa honorarium kan mga barangay officials sa iba pa maapektaran. Gurano man sana ang pundo, gurano man sana ang budget kan sa tuyang mga barangay. Lalong-lalo na sa mga saradit na barangay, tapos diit man sana ang ira kaya. Baka sa mga kagawad dyan, kapitan, nag-honorarium ki 7,000, baka pag-abot ki panahon, pag sinabay pa ining sa barangay health worker, baka mag-honorarium na sana sa mga kagawad, so kapitan, nating 5,000. Sara ini sa mga problema pag-abot ki panahon. Pero magayon man inita, siyempre, ining sa tuyan mga barangay health worker, nararapat man na talagang tawan man ki honorarium. Tagrabi man kayo mga trabaho, di ba? Iyon yung nagsasagap dyan sa mga purok-purok baga. Na dyan sa mga purok-purok, isugo kang barangay, kasabay dyan sa mga pagsurusensus baga. Pag-report kan sa may mga bados, may mga aki, kung ano-ano pa. Yun yan mga apod kayo ni. Kumbaga, yun sa mga yaunang gadyan sa baba na talagang iyo ang naghahampang sa mga purok-purok dyan sa barangay. Ining mga barangay health worker. Magayon ini kasi saro pa digdi na magayon ko ta na digdi kasi pag nagbabago ba kay administrasyon, halimbawa ngaya sa Nobyembre may barangay NSK election, pag nadaog so kapitan, tapos iba na ang kapitan, babaraguhan na naman sa mga BHW. Kundi sa mga BHW mga dati, iyan bagakuta, magayon kayan, kung magiging permanente ining mga BHW, kasi sayang kan sa mga training, seminars, na pinag-aratindiran ka ini. Kaya lang, syempre, prerogative po kan sa tuyang mga barangay officials and barangay kapitan. Pag sinda naman tabi ang nagtutukaw diyan sa barangay, sinda man baga so nagbubuot, ay day ngaya, day man nagsuporta ngayon sa kuya kang eleksyon, tanggalong ko ngayon, tangilag ko ngaya dyan, so nagsuporta man sa kuya. So, panibago na naman, back to zero na naman. Kaipuhan mo pang paseminaron, kaipuhan mo pang patriningon, ang mga arog po kining mga barangay health worker. Kaya, so ibang mga munisipyo,
So ibang mga sanggunian bayan, nagpapasar po sindaki ordinansa na dapat ining mga barangay health worker na ini, dapat da ini pig ahali na daing rason ng God. Dahil ka pwedeng tanggalon dyan sa barangay mo bilang barangay health worker hanggat na dahil ka kinababayular. Pero kung ang rason ngaya, iba na so kapitan, iba ng administrasyon, dahil pwedeng halion. Kundi, maski nga nigwa na kita kibatas na arugkaan, ili nga po, ang realidad, iyo manggiraray. Titaranggal baga sa mga barangay health worker dyan na dahil nagsuporta duman sa kapitan. Ilingon hindi ni ha. Inan magiging basiyanta naman. Sa maabot na eleksyon sa barangay NSK, ilingon nindo, tapag bago ang administrasyon dyan, bago ang kapitan dyan, asahan nindo na yan mga tanod, mga barangay health worker, sigurado haharalion yan at isasalida kayan kan mga nanggara ng kapitan so sa indaman ng mga tao. So sana sa paagi kaning batas tani magiging ini Magna Carta for Barangay and Health Worker. So sana tabi masunod ini, marealisar ini, and syempre may pautob ining maray. Takong daiman sa na mautob ini, sayang. Di ba kita sa Pilipinas, dakulong kitang batas pero dahil man na papautob sa iba. Serbisyo asin ripa. Kaya magayon ining bareta sa mga barangay health worker, may honorarium naman ka 3,000. Umaga. Kaya lang, syempre, madepende yan sa availability of funds. Availability of funds. Diyan sa indong barangay. Tapos syempre, diyan ang kukuha ho. Broadcast. Maray, kung budgetan ng nasyonal, si nasyonal tabi ang magano, ang apod kini, si nasyonal tabi ang magpasildo, di ay magtokinoroy, maray. Pero kung dyan sa barangay, may problema di. Ayan tabi ang problema dyan. Hello, good morning. Hello. Anyari? Dahil man nagsisim. Mr. Hulbotana. Sige tabi, mga tugang 1 minuto bago po mag alas 8. Sa radyo, problema'y tinutugunan. So param na tabi muna kita digdi sa programa. Kanyang So ang tabay po kamo atyan ha, mga alas 9. Inguwahon ta na mai-erita. sa aging Ang gigibuho na State of the Municipal Address pagkaaga. ni Mayor Shi Capos Bilo sa kani Vice Mayor Abner Abi Cargullo dyan po sa LGU Malinaw. Siya para sa Ang tabay po kamo duman sa 107.7 radyo natin Tabaco o kaya sa Facebook live ko o kaya Facebook account. malasakit. Lingon ta kung ano ang maginibuta kung sa paaging iyan para mai-live ta Kapag lingkod para may paabot ta sa mga taga Malinaw. tuwina. Yang State of the Municipal Address Botan ni Mayor Shi Capos Bilo. es ng pag-asa. Param na muna kita digdi sa programa. Sa masa. Sa pangaran po ni Maestro nila doon Sa radyo, ni SM Sir Tony, pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, bawat City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, inggan. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Avila, Ulong kaon man dyan si Cap Susan Nabor, kang Barangay Istansya, ng ating sandi. Board Member Attorney G.I. Ubungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr., Say si Braga Isliner. Salamat man tabi. may paninin. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni sa aga naman. Agapag Digdi po sa programa Serbisyo Asin Riparo. sa Adyaw sa bigaw. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. anak. Boses ng Serbisyo pag-asa. asin ripa. Tsa-tsa para sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan. Malasakit sa kapwa.
Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.